आर फ्रेंड्स, जिसको कुछ भी आइडिया ही नहीं है ज्वेलरी के बारे में। PC Chandra Jeweler. यहाँनिर अफर्स लागेको थियो भनेर आएको थियो होइन हामी। I feel rich. Future husband. Be ready. As I said, Yes, ma'am. 4 lakh 53,000. 53,000. Oh my god. That is not supposed to happen. Bygone. My babies. They've been waiting for me like. You with that there's a raid. Traffic jam, Darjeeling ka. So guys, welcome back to my YouTube channel. This is your girl Shreya Supa. Okay. So today I'll be taking you to PC Chandra Jeweler, and I brought 2 of my friends here. My beautiful ladies. Hello. Saroja and Ripu. Okay. PC Chandra Jewelers, they are having some kind of offers. So me and my friends thought of going and visiting and to see what offers they are giving. So I hope you guys heard of PC Chandra Jewelers. So I'll be taking you there of our Darjeeling. So अभी हम लोग जा रहे हैं रास्ते में, आधे रास्ते में we'll go from here. Yeah. I'll be taking you straight to their store over there. Until then, stay with us. Okay. Human traffic. Cross. Wow. अभी किधर है? Where? Oh, over there. Oh, you can see the banner. PC Chandra Jeweler. Oh. Guys, first of all, before going in, I just want to tell you guys that this is the first time that we are going in a like jewelry store, because we never went outside. Just like friends, you know. This is the first time. Otherwise, हम लोग अपनी माँ पापा के साथ जाते थे, because we literally have no idea jewelry के बारे में. We just know gold, diamond और कैरेट वगैरह, तो हम लोग को कोई आइडिया भी नहीं होता है. So this is going to be fun. This is the first time visiting a jewelry shop. और one jewelry shop, that too with our friends. जिसको कुछ भी आइडिया ही नहीं है ज्वेलरी के बारे में. अंदर जाकर देखते हैं कैसे कलेक्शन है. या हम बात भी नहीं कर सकते. ओके. मेरी शादी होने वाले है, इसलिए हम लोग का इस ज्वेलरी शॉप में सबको आना है. हमारे लिए डायमंड खरीद देने वाले हैं. एज मैंने आप लोग को बोला था कि ये PC Chandra Jeweler ये अभी नया खुला है दार्जिलिंग में, and we just got to know about the offers, okay, and we got excited कि कैसा कैसा like collections है यहाँ पर वगैरह. So exactly. So let's see. Let's go. Oh, let me show you. It's in Darjeeling. You need to visit here. Have a look. Let's get going. Let's go in, guys. PC Chandra Jeweler. Oh. Hello. Hi, namaste. Oh my god, this feels so good. Ladies. Hello. Hello. Okay. The umbrella is not helping. Nothing is helping. Okay. So we गोल्डहरूमा के लाइक वी गट टु नो द्याट त्यहाँनिर अफर्स चलिरहेको थियो. सो हामीलाई हेर्नु थियो कि कलेक्सन्समा के छ भनेर, लाइक नयाँ नयाँ अहिले आएको इन गोल्ड एज वेल एज इन डायमन्ड्स. गोल्डमा के चाहिँ नेकलेस चेन फिङ्गरिङहरू पनि छ. या वी क्यान गो विथ द्याट. हुन्छ हुन्छ हेर्छु नि. 24 क्यारेट गोल्ड. हो हाम्रो 22 क्यारेट गोल्ड.
यस तपाईँले दुईवटा पाउनुहुन्छ 24 पनि पाउनुहुन्छ 22 पनि पाउनुहुन्छ ओके तपाईँको भेराइटी पेन रिङमा पनि छ पेन रिङ सिम्पलमा Me getting confused. This, oh my god, heart. Okay. I have very thin fingers, guys. I'm so sure this is not gonna fit. But this looks good. इसका मुझे idea नहीं है. Oh, it's 12. You know what my size is? Maybe 4. Hopefully. No, it fits. It fits. Okay. You're 22 carat. Oh, okay. Ignore this. Everything is big for me. But order करने के बाद तो they will fix it for me now. Get the right size for me. Put it in. Very big. So यसको प्राइसेस चाहिँ कति हुन्छ होला मलाई एकपल्ट भनिदिनुहोस् न. हजुर भनिदिनुहोस् न. Including today's offer, it will cost you 31,096. This will cost me 31,000. 31,096. 96. 31,096. These are the favorite picks that we chose. अहिले हाम्रो अफर पनि लागिरहेको छ त्यही भएर चाहिँ त्यही भएर। डिस्काउन्ट गर्दाखेरि यो छ 3.410 यसको प्राइस छ 27,978 रुपिस आफ्टर डिस्काउन्ट After discount. हजुर यहाँनिर अफर्स लागेको थियो भनेर आएको थियो होइन हामी. सो यति भयो. These are the collection of the rings. What about the other collections like coming in from like for like necklace, braceletsहरू पनि हेर्नु होइन. Bracelets, earrings. I haven't to like look for the thing. My mom wanted like what do you call it? Mangalsutra. मङ्गलसूत्र My mom literally was like looking for a Mangalsutra. She wanted to buy it for so long. I just wanted to look what kind of collections they have. Let's see, like we can go with the Nepali ornaments too. We want to go with that too. See what are the collections they have. यो भयो Wow. ब्रेसलेट 22 क्यारेट यो चाहिँ रेगुलर वेयरको लागि पनि हो यो भयो चुर बाई यो पनि 22 क्यारेटमै हुन्छ यो चाहिँ रोडियम टच भएको छ रोडियम पलिस Oh my god! This guy is You can have try. so pretty. आँखामै लाग्यो. योहरू चाहिँ बाला These are so R-type. हुन्छ नि. शादी कब गरियो तुम? अम्बो यसमा आँखा गयो पुरा मेरो. You can have a try. Yeah. This looks so good. यो चाहिँ ब्रेसलेट हो यो कति क्यारेटको होला? 22 क्यारेटको हो यो पनि यसको कति छ होला प्राइस? यसको प्राइस हजुर. गर्नी इज एक्साइटेड. Oh my god, यो दिएको थिएन ल? ल. कस्तो मजाको रहेछ यो छ 1,23,253 रुपिस Okay. Okay. लम्बी सासलो. यसमा गोल्डको वेट छ 15 ग्राम्स सबै इन्क्लुडहरू गर्दाखेरि मेटल भ्यालु छ तपाईँको 1,04,985 रुपिस मेकिङ चार्ज 18,620 रुपिस यसमा अहिले डिस्काउन्ट पनि चल्दैछ डिस्काउन्ट पनि छ यसमा 3,862 रुपिस त डिस्काउन्ट हुँदैछ तपाईँको सबै इन्क्लुड गर्दाखेरि 1,23,253 रुपिस This one is also nice. Already 5,700. This will look good for us too. क्या सबैको You लागि. can have try. Yeah, we can try it on. 84,202 It's a lock system. डर लाग्छ नै
How about this, guys? Choose in the comment section, please. I'll come back again to buy. It gives the bangle color, no? Yeah. यसको मेकिङ चार्ज छ 26,500 सरोजा कौन क्या खरीद रही हो तुम? Which one? She also likes the same one. Okay. मेरो अफर छ भने 10% हुन सक्छ Try गर्न. 22 क्यारेट यो 22 क्यारेट ट्राई गर्नुहुन्छ मोस्ट अफ द डिजाइन चाहिँ तपाईँले 22 क्यारेटमै पाउनुहुन्छ कारण तपाईँको 22 मा चाहिँ अलिकति हार्ड हुन्छ गोल्ड 24 मा चाहिँ एकदम सफ्ट हुन्छ सो यस्तो डिजाइन बनिँदैन 24 मा चाहिँ So pretty. इसको चाहिँ कति छ प्राइस? 35,000. Yes. डिजाइन्सहरू छ भने तपाईँ डिजाइन्सहरू They wear it. Try गर न एकताल. Me? Yeah. Me? I'm not getting married, guys. Like this, no? You know? Shreya is getting married to Bengali guy. Zoom, zoom, zoom. Good. देखो ताज. Find me a Bengali guy, please. So pretty. इसको चाहिँ कति छ होला? This must be expensive. This must be expensive. 13 grams. 13 grams. Price है तुम्हें. Price. यो छ 1 देखो इसका. हार मान दिया तुमने. इतनी जल्दी. Mommy हेरिराख्नु है आउँछु किन्दिनु. Asking them to show me the pote, that is Nepali traditional wear, and Mangalsutra because my mom. मंगलसूत्र. नेपाली ट्रेडिसनल तिलहरी Tilhari. यो भयो जन्तर यस्तो पुरा लाउँछ आजकल. अरे सबैले लगाइरहेको हुन्छ. सबैले लगाइरहेको हुन्छ. This one is unique, guys. ये नहीं देखा था मैंने कभी भी. ये डिजाइन. Pretty. इसको कति छ होला हुन्छ होला? यसको हजुर. यो चाहिँ 20 ग्राम्सको छ श्रेया अपनी मम्मी के लिए. She's buying it for you. यो छ 1,75,180 One leg. 1 lakh. You offer discount now? आफ्टर डिस्काउन्ट After discount. Discount भी है इसमें. Without discount चाहिँ कति होला भनेपछि? 180 181 like 80,000. I like this one. You can try it once. Yeah, we can try it. I'm trying it for the first time. I am trying it the first time, guys. मंगलसूत्र भी लगा के try करूँगी मैं. Making this vlog so interesting, guys. ये आपके लिए interesting बना रही हूँ मैं. You can go on with this. Mangalam, Mangalam. Mangalam Bhagavan Vishnu. How's it? I look good in red, to be honest. Yeah, too much. Lavish. I feel so rich. I feel rich. मंगलसूत्र लगाइस. जल्दी शादी करूंगे और तुम सबको आना है. ये एक एक लेकर. Or my mom. मलाई चाहिँ यस्तो लगाउनु इच्छा छ. लो है मम्मी. इसीलिए बोल रही हूँ शादी कर लो Right? Mom will let out your I'm bringing my mom because she's got so much of ideas. Just
त्यो मम्मीहरू त ठुल्ठुलो लाउनु मन पराउँछ है हामीलाई त्यही सानसानै राम्रो देख्छ हो This one is single layer Mangalsutra, your double layer. Oh yeah. This is the one. श्रेया मंगलसूत्र भी ट्राई कर रही है इसके मम्मी के लिए I am excited for the prize. Yeah. वो बाद में देखेंगे. Keeping it for later. Looks good. Yeah. I hope he looks good on me. My future husband, be ready. स्क्रीनशॉट करके रख देना This is so unique, no? Because or like with money we see to normally usually people wear no. same same This is the first time. The new design. and this is our type यो सबै चाहिँ तपाईँको अनरिपिटेबल डिजाइन्सहरू हो तबसम्म यो डिजाइन्सहरू रिपिट हुँदैन सो तपाईँले यहाँ जति डिजाइन्स देख्नुहुन्छ सबै युनिक नै देख्नुहुन्छ Oh, okay. I hope you understood. See, it's kind of you can get Pinterest here, guys. Get inspirations from them. Show them the ideas, and they will make the same at your preference, of your preference. Let's try the other one. So you won't be finding any other designs. These are the unique pieces. No? सुन्दैछ मलाई यो दामी लग रहा है क्या दामी लग रहा है ये मैंने चूज किया है वाइट हो गया बिहाको लागि आफू बिहाको लागि किन्नु यस्तो I just graduated, guys. Please. Saroja's choice. This is Vipu's choice, and this is the random selection. Cute, simple, nice. Comment. For included on everything, it will cost you 63,000, 54,000 and 58,000. 63,000, 53,000. 54,000. Oh, 54,000. 58,000. 58,000. This is after discount. ठिकै छ? No, I can afford this. Affordable. I can afford this. How about this? Hey, this I haven't tried, no? Let's try these first. Two of the sets. This is gonna be expensive. Do it yourself. All down selling. Go well with the Indian wear. Take no price. अच्छा किया मैंने ब्लैक लगा के This one is nice. मलाई ब्राउन पर्यो है खै टाउको मात्र राख्नु पर्यो छिन् It will cost you 1,18,000 and this one will cost you 1,35,000. 1,18,35. I'll sell one kidney. सबै चेन सो तपाईँको गोल्ड यसमा अलिक बेसी नै हुन्छ यो जति पनि छ सबै गोल्डको 22 These are made of gold. Everything, every single piece. This is why it's costing more. यसको चाहिँ यहाँबाट अब तपाईँहरूले जति पनि गोल्डहरू लानुहुँदैछ हाम्रो चाहिँ हलमार्क हुन्छ सबै गोल्डमा HUID गोल्डहरू हुन्छ सबै तपाईँहरूले अब यहाँबाट लग्यो भने चाहिँ अब बादमा गएर एक्सचेन्जहरू गर्नुभयो भने यदि अब एक्सचेन्ज गर्नुभयो भने हन्ड्रेड छ भने तपाईँको केही डिडक्सन हुँदैन करेन्ट रेटको 100% पाउनुहुन्छ सो इन्स्टलमेन्टहरू सबै अभाइलेबल छ नि हजुर कति लाइक उयो के गर्नुपर्ने हामी डाउन
जब तपाईँको एउटा प्रडक्टले गोल्डमा 1 लाख क्रस गर्छ त्यति बेला तपाईँको इएमआई फेसिलिटी स्टार्ट हुन्छ तपाईँको लागि एभाइलेबल हुन्छ र तपाईँको इएमआई चाहिँ टाइम पिरियड हुन्छ 6 months 9 months एन्ड 12 monthsको लागि सो रेस्पेक्टिभली इन तपाईँको 6 monthsमा चाहिँ 3 monthsमा जति तपाईँको आउँदैछ इन्ट्रेस्ट तपाईँ त्यो चाहिँ डाउन पेमेन्ट दिनुपर्ने हुन्छ र रिमेनिङ 3 months तपाईँले So it's only after 1 lakh. First pair. So it's not below 1 lakh. It's not below 1 lakh. फेरि हाम्रो अर्को अफर पनि छ हाम्रो मन्थली स्किम पनि छ ड्रिम्स त्यो पनि तपाईँले ट्राई गर्नु सक्नुहुन्छ त्यो चाहिँ अब एभ्री मन्थको हुन्छ तपाईँको हाम्रो स्टार्टिङ चाहिँ 2000 गरेर 2000देखि स्टार्ट हुन्छ तपाईँले त्योभन्दा बेसी पनि गर्न सक्नुहुन्छ त्यो चाहिँ हाम्रो 9 मन्थसम्म हुन्छ 9 मन्थदेखि तपाईँले अब 10 month या 11 मन्थसम्म लानुहुन्छ त्यति बेला चाहिँ मेकिङ चार्जमा 20% डिस्काउन्ट पाउनुहुन्छ त्यो पनि हाम्रो एउटा राम्रो फेसिलिटी छ I've not heard about this before. Maybe it's because we're coming for the first time but this is the first time we like 39. सो सुन्नुहोस् न हाम्रोमा एउटा अफर पनि स्किम पनि छ इट्स कल गोल्डन स्किम अर 9 month स्किम यसमा चाहिँ तपाईँले एडभान्समा नै कम्ती अमाउन्ट जब रेट गोल्ड रेट घटेको हुन्छ त्यसलाई तपाईँले बुक गरेर आफ्टर 11 monthमा चाहिँ पर्चेस गर्नुहुन्छ यु क्यान टेक सम गोल्ड अर्नामेन्ट्स ज्वेलरी एनिथिङ Okay. सो यसमा प्रोसेस के हुन्छ भने एभ्री मन्थमा जब रेट घट्छ यु क्यान बुक अ गोल्ड तपाईँले जति अमाउन्टले गर्दा पनि हुन्छ तर तपाईँको मिनिमम चाहिँ 2000 सो म्याक्सिमम यु क्यान डु एनी अमाउन्ट तपाईँले मानिलिनुहोस् यो मन्थ 2000ले गर्नुभयो अरे र नेक्स्ट मन्थ तपाईँलाई रेट सस्तो लागेर यु क्यान गो विथ एनी हायर अमाउन्ट 5000 10,000 सो तपाईँको अलिअलि गोल्ड बुक भएको हुन्छ त्यो हाम्रोमा बुक हुँदै बसेको हुन्छ सो आफ्टर 11 month 10 monthमा चाहिँ तपाईँले ग्याप लिनुपर्ने हुन्छ सो 11 monthमा जब पर्चेस गर्नुहुन्छ त्यति बेला तपाईँको जति हाम्रोमा साउथ गोल्ड थुप्रै हुन्छ त्यो चाहिँ तपाईँको डिडक्ट हुन्छ इन्स्ट्यान्टली यु डोन्ट गो फर द्याट गोल्ड रेट एन्ड अल तपाईँको गोल्ड जति छ त्यो डिडक्ट भइहाल्छ र रिमेनिङ गोल्ड जति छ त्यो चाहिँ तपाईँको त्यति बेलाको फ्युचरमा जुन चाहिँ रेट चल्दै हुन्छ त्यो रेटमा क्यालकुलेसन हुन्छ सो बेसिकली हेर्नु पर्दा तपाईँले त्यति बेला 11 months लेटर एकैचोटि एउटा सामान किन्नुभन्दा चाहिँ तपाईँले अलरेडी नै अलिअलि गोल्ड बुक गर्दै गर्दै तपाईँले 9 month एडभान्स दिएर चाहिँ तपाईँलाई अभियसली सस्तो नै पर्छ सो तपाईँले यो गर्नुभयो भने चाहिँ यदि कुनै अफर लाइक छैन भने पनि हामी तपाईँलाई कम्पनीको थ्रुबाट मेकिङ चार्जमा 20% डिस्काउन्ट दिन्छौँ डायमन्ड भ्यालुमा 8% र यदि सेम यही अफर सेम अरू एडिसनल केही अफर लागिरहेको छ भने चाहिँ तपाईँले एक्स्ट्रा यसको थ्रुबाट चाहिँ एडिसनल 5% सो तपाईँले 25% मेकिङ चार्जमा डिस्काउन्ट पाउनुहुन्छ Okay. Got it. यो चाहिँ बाली Bali. Oh, ए कानमा लाउने है Studs. एडजस्ट गरेर तपाईँले जत्रोलाई पनि हुन्छ Thank God this is adjustable. Very thin fingers. My size is 4, guys. no one Better. The size. हुन्छ होला यसको छ सेट्स लेट्स सी द सेट्स टु सब कुछ देखेंगे आज सेटहरू मिलाएर लाउनु सक्नुहुन्छ My mom's style. ट्राई पनि गर्नु सक्छ यसलाई भन्छ मन पर्छ यो डिजाइन चाहिँ मिनाको डिजाइन छ बिचको चाहिँ अमीर लड़की का देखो गाइस सब कुछ छोटा छोटी बच्ची सर ये भी देख लो मनी प्लीज मत निकालो प्लीज मत निकालो अभी आई एम gonna ask them to try क्योंकि मैं ही क्यों लगाऊँ सब कुछ ट्राई करती हूँ क्योंकि मेरी शादी है ना तुम्हारे गाल को क्या हुआ नेचुरल ब्लश It will cost you 1,64,000. 1,64,000 for necklace. And for this earring, it will cost you almost 87,000. 87,000 And about this,
This one is 1,52,000. 1,52,000. About 3, it will cost you 50,000. 50,000. So the total will be 4,53,000. As a set? Yes, ma'am. 4,53,000. 53,000. As a set. हलमा तपाईँले हलमार्क पाउनुहुन्छ. सो विथ हलमार्क तपाईँले आज जे रेटमा पर्चेस गर्नुहुन्छ फ्युचरमा गएर तपाईँले एक्सचेन्ज गर्नुहुन्छ अथवा रिसेल गर्नुहुन्छ भने त्यता फ्युचरमा जुन रेट चल्दै हुन्छ त्यसमा तपाईँले एक्सचेन्ज गर्दा 100% भ्यालु पाउनुहुन्छ त्यही रेटमा फ्युचरको करेन्ट रेटमा. अनि एक्सचेन्ज रिसेल गर्दा चाहिँ तपाईँको त्यो फ्युचर करेन्ट रेटमा 7% डिडक्सन हुन्छ. लस चाहिँ हुँदैन. लस नहीं होगा अगर आप लोग रीसेल करोगे तो फिर. And same goes with the diamond. Same goes with the diamond. Those sets to जो के दामी नि के भनेको त अब पैसा बहुत कमाना है गाइस. जब ये लोग का शादी होगा एंड हम लोग ने इतना देख लिया we will buy something or the other. We'll buy something or the other जितना हम लोग अफोर्ड कर सकते हैं because it will be the first time that we are purchasing from our own for our own. After like consulting, I just got to know that you can like book it online and it's gonna get delivered in within 7 days. So you can book online too. It's like I will like attach the thing, what do you call it, in the description box below, the link of their store. So you can go and check it out there, and you can have it delivered from the catalog. Okay. ये तो मैंने देखा ही नहीं था guys. Oh my god. Oh my god. The thing I like about their collection is everything is so unique. Everything. No? सब कुछ नया है. अभी मैंने देखा भी नहीं ऐसे डिज़ाइंस. Very unique designs you will get. So आपको ये डर भी नहीं होगा कि आप लोग ये like पर्टिकुलर पीस आप खरीदेंगे और किसी और को भी कहीं जाके वो भी हिंदी कहीं जाकर you will find the same piece in someone's neck or like body. See, it is set. पूछो By the color. सब कुछ छोटा है. What's that? Oh, this one is very big. Zoom, come on. Look at it. Oh, but looks good. You offers check कहिले सम्म छ? We offer to 23 some. 23rd of July. June. June 23rd of June. ला सक्यो. After this फ्युचरमा कुनै हजुर अफर्स? राम्रो अफर आएको छ तपाईँलाई. So it's occasionally. ओकेजनली पनि आउँछ नत्र तपाईँले ऱ्यान्डमली तपाईँको आफ्नो इन्सुरेन्स नयाँ अफर आएको छ. गोल्डको लागि बेस्ट चाहिँ धनतेरस अनि डायमन्डको लागि जनवरीमा डायमन्ड गोल्ड धनतेरस में डायमंड चाहिँ गोल्डन फेस्टिभल डायमंड फेस्टिवल वो कब है? गूगल इट. So basically yeah, occasionally तो obviously you'll get a discount. So अभी 20 कति भन्नुमा 23rd तक है offer. So before the offer ends, you need to visit, please, guys. Yeah, exactly. Please, guys, please. हाम्रोमा डायमन्डको पनि धेरै भेराइटी छ र डायमन्डको अफर्सहरू पनि राम्रो छ प्लस इन्सुरेन्स एन्ड इएमआई फेसिलिटी सबै एभाइलेबल छ डायमन्डमा पनि. There is free insurance in like diamond, and there is 0% no interest in diamond. So गोल्ड से भी ज़्यादा डायमंड में फ़ायदा जा रहा है आप लोग का. So let's go with the diamond part. So these ladies will be okay. The diamond. This one was the gold section. We are moving forward to diamond section. Have a look. Oh my god, my fit. This is
Silver, ni? This one is silver. God. Silver, what you want? Because I'm sure students like us can at least afford silver, if not gold and diamond. Oh my gee. Can you see this? I will try. See this one. कर रही हो रे? देखने में कुछ नहीं जाता देखने में क्या जाता है सब कुछ देख सकते हैं ये ना मेरे जो Don't push, guys. Don't push, please. झगड़ा मत करो. Diamond necklace. Oh. I am excited for the price. 18 carat थोड़ी सा. This one is 18 carat. 18 carat gold with diamond. 18 carat gold with diamond. The shine that diamond gives is like You show 5,11,889 rupees. 5 lakh. 5 lakh. Yo. Huh? Bye bye. The shine is giving. यो तपाईँको डिट्याचेबल होला Detachable. Oh. दिस इज एमरल्ड एन्ड रुबी Emerald and ruby. कुन चाहिँ भन्नुभयो यो है? Oh, this one is detachable, so you can go with emerald or the ruby. Perfect for your wedding. It depends upon which lehenga you're gonna wear. Oh my God. There goes the certificate. No. यो तपाईँको आइजिआर सर्टिफाइड हो डायमन्ड दिस अल डायमन्ड्स आर आइजिआर सर्टिफाइड एन्ड द नम्बर अफ डायमन्ड्स इज 1230 पिसेस अफ डायमन्ड्स अल टुगेदर र तपाईँको डायमन्डमा 4 C's हुन्छ यसको डिपेन्ड्स क्वालिटीको लागि माथि सो तपाईँको यसमा क्ल्यारिटी VVS 1 पाउनुहुन्छ अनि तपाईँको कट भेरी गुड एन्ड कलर इज आइजी तपाईँ डायमन्ड पर्चेस गर्नुभयो भने पनि फ्युचरमा गएर जे रेट चल्दैछ तपाईँले एक्सचेन्ज गर्दा 100% भ्याल्यू पाउनुहुन्छ 100% भ्याल्यू पाउँछ. एन्ड यदि एक्सचेन्ज गर्नुहुन्छ भने रिसेल गर्नुहुन्छ भने तपाईँको फेरि त्यही 7% डिडक्सन भएर फ्युचर रेटमा तपाईँले पाइहाल्नुहुन्छ Okay. गोल्डकै सेम गोल्डकै सेम हो. इफ यु मेबी अफरले गर्दाखेरि डायमन्डको भ्याल्यू जति छ तपाईँले त्यसमा चाहिँ 10% डिस्काउन्ट अनि गोल्ड जति छ त्यसमा तपाईँले 250 रुपिस पर ग्राम गरेर सो तपाईँले यसमा अल टुगेदर डिस्काउन्ट पाउनुहुँदैछ 32,700 32,000 is a good amount of discount, to be honest. Right, try kare. Trying out. Literally, like, I asked her to try the gold, and she was like, "No, I'll try the diamond." Girl didn't hesitate, yeah. त्यो भन्नुको लागि चाहिँ. Okay. That's not supposed to happen. Wow, guys. Snap is snapping. इन लोग का हाथ तो बड़ा ही है compared to mine. Okay, excited faces. Wow, I wanted to try it. The ring on it. Mix and match. अगर एंगल ठीक नहीं आया तो ये मुझे मार देगी. कति होला? हेजिटेट गर्ल कति होला भनेर सोध्नुमा. डर लगता है छूने से भी. I'm shaking. She doesn't want to remove that. Snap is mandatory. Okay, snap is mandatory. Okay, good. With discount of 8,000 rupees, it will cost you 1,06,000. 8,000 discount. 8,000 discount. One Discount lakh, say six. 1,06,000 rupees of this ring. Bygone. With discount of 6,000 rupees, it will cost you 1,23,000. 1,23,000. 1,56,000 rupees discount भएर 17,85,800.
होइन म किन्छु भने बस म किन्छु बस सिट डाउन काम डाउन डेलिभरीको लागि स्लिक डिजाइनमा पनि सेट पाउनुहुन्छ यु क्यान ट्राई द्याट Oh yeah, we can do that, no? 17 lakh. 17 lakh. After this one is 5 lakh. बेटी रहते होस. I'll sit. Necklace. We'll try the necklace. Slick design वाला. Okay. वो इसको set हो? सेट हो पेमेन्ट मतलब अनलाइन ट्रान्जेक्सन कार्ड त सबै हुन्छ प्लस तपाईँले ओल्ड गोल्ड एक्सचेन्ज पनि गर्न सक्नुहुन्छ Old exchange पनि ओल्ड गोल्ड छ भने तपाईँले आजको रेटमा 100% एक्सचेन्ज भ्यालु पाउनुहुन्छ यदि तपाईँको प्युरिटी म्याच गऱ्यो भने त्यही प्युरिटी अनुसार आज जे रेट चल्दैछ तपाईँले 100% भ्यालु पाउनुहुन्छ सो यु क्यान पे थ्रु द्याट अल्सो Okay. So I can exchange my gold to exchange करके because I have so many golds घरमा के which I don't usually wear, so it's better if I go and exchange to a new one. So you get the same. Depends upon the purity of your gold. So if it's pure, you're gonna get the same value. If it's not, then of course it's gonna take more. Looking expensive. I am rich. यो चाहिँ सेटको कति लाख होला यो? Give me a moment. Guys, I am not gonna afford this out of my budget, so I'm gonna go with the Mangalsutra for my mom, basically. So, ये अभी बात के लिए रखेंगे. So let's talk about the payment of the Mangalsutra. Which one was it? So हमको पसंद आया. We'll have a look at the Mangalsutra one more time and we'll choose. 63,500 and this one 54,500 54, no? Go with this then. 54,000. Yes. So what is the payment mode that you want? everything is available UPI card check everything is available and one more old gold exchange is also available Old gold is you can pay through your old gold आजको दिनमा जे रेट चल्दैछ तपाईँको ओल्ड गोल्डको तपाईँले त्यही रेटमा आज पाइहाल्नुहुन्छ म सो त्यो अमाउन्ट यसमा डिडक्ट भयो So I need to bring my old gold Yes, for ma'am, that, you can no? do that. You can do that. So you book गरेर राख्दा हुन्छ होला नि? Yes ma'am, you can book it also. Okay. For booking you need to pay some token amount. Token amount. 2,000 to 5,000 any 2,000 to 5,000, no? Okay. So we can do that. Gift card available छ? gift card. Yes. हुन्छ गरिदिनुहोस् न. Okay. No no. Payment mode. Mangalsutra box. Billing process. Billing process. Ma'am, your phone number. 8101. That's it. Perfect. Okay, finally. Your total is 54,407. तपाईँको यसमा gold weight with all these beads, black beads, तपाईँको वेट छ 8 grams 330 milligrams. But तपाईँको net weight of gold is 6 grams 820 milligrams. And your metal value will be 46,000. Your making charge 8,000. And the discount amount is 1,705. No, as if. Thank you so much. क्लैप गर मैं एक हाथ से क्लैप कर देती हूँ ए queries गर्छ नि you can Okay, sure. Same goes to your any queries. EMI. so जब गोल्डमा when your product cross Yeah. Let's go. Bye bye. Thank you. Purchase. Finally. The mom's gonna be happy. So it might have. I guess you should come in the set and it's ready like.
मैंने सब बोल ही तो दिया है, अभी क्या बोलूँ. So come and visit. It's new and sure. A year before in October, so you can come and visit. There's so much discount, but come before 24th, please, because abhi discount. 23rd, 24th lah. Lucky offer. After that, no offer is there. That's it, guys, and Bye-bye. thank you so much for watching. Thank you so much. Please, I won't force you to like, share, subscribe. आपको करना है तो करिए. नहीं करना है तो नहीं करिए. नहीं करिएगा. नहीं करना है to तो. make more fun contents. You can suggest me so many other stuff and comment down on my comment section, and we'll post so many for you all. We'll try to make it exciting, interesting. So thank you so much for watching. Love from me and my pyaro friends. Say bye. Thank you for joining.